Межрелигиозный диалог как основа мира на Балканах. Дыууын ӕстӕмӕй ӕртынӕм августы онг Дзӕуджыхъӕуы цӕуы ӕппӕтадӕмон наукон-практикон конференци. Йӕ байгомы мадзалы бацархайдта Сергей Меняйло. Республикӕйы сӕргълӕууӕг куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ныртӕккӕ дунейы цӕуы егъау ивддзинӕдтӕ, политикон ӕмӕ экономикон домӕнтӕ ӕмӕ паддзахӕдты хсӕн Ахастдзинӕдтӕ арӕзт цӕуынц ног хуызы. Дӕсгай азты дӕргъы ӕркаст цы фарстатӕм нӕ уыд, уыдон абон ногӕй сты ахсджиаг. На сегодняшней конференции участники обсудят роль религиозных организаций, значимости государственного религиозного взаимодействия в недопустимости эскалации кризиса между косовскими албанцами и сербами. Недопустимо деструктивное использование религиозного и национального факторов в достижении геополитических интересов Запада. Нельзя допустить использование мирного населения региона как очередного инструмента борьбы против Российской Федерации. Россия сегодня отстаивает мир не только на Донбассе. Нынешние процессы скажутся на всей геополитической ситуации, коснутся каждого европейского народа. Видеобастдзинады руаджы конференцийы раныхас кодта пысылмон ӕхсӕнадты ӕппӕтдунеон советы сӕрдар Али Рашид Аль-Нуайми. Уымӕй уӕлдай ӕппӕтадӕмон пысылмон лигӕйы генералон секретарь Мухаммед бен Абделькарим Аль-Иса, Сербийы пысылмӕтты монон управленийы муфтий Мустафа Юсуф Спахич, Уӕрӕсейы пысылмӕтты централон монон управленийы сӕрдар Талгат Таджудин, Цӕгат Кавказы пысылмӕтты координацион центры сӕрдар Исмаил Бердиев, бӕстӕйы субъектты муфтитӕ, ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ, стӕй федералон ӕмӕ регионалон ӕххӕстгӕнӕг хицауады кусджытӕ. Дарддӕр фӕнд кӕнынц, Балканты цы быцӕу ис, уый аиуварс кӕнынӕн хъӕппӕристыл ӕрдзурын ӕмӕ ахӕм ныхмӕлӕуд дунейы иннӕ регионты ма руадзыны мадзӕлттыл. Все были едины в том, что воевать нельзя. Тем более нельзя использовать религию как оружие для разъединения народов. Ислам, православие, иудейская религия, любая религия в своей основе содержит мир. И религия служит только для успокоения души, для сближения народов, для блага этой цивилизации.